Salvete pueri et puellae, salve Ursule globule. Cuius rosa est? Cuius pila est? Cuius rosa est? Rosa mea est. Ah, rosa tua est. Cuius pila est? Pila mea est. Ah, pila tua est. Cuius hasta est? Hasta mea est. Ah, hasta tua est. Cuius chitara est? Chitara mea est. Ah, chitara tua est. Cornelia, rosam habes. Rosa tua est. Iuli, pilam habes, pila tua est. Ursule, hastam habes, hasta tua est. Magister, chitaram habes, chitara tua est. Pueri et puellae, hodie tria vocabula nova discitis. Habes mea tua. Repetite et manum manu pulsate. Habes. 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 Mea, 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 tua, tua, tua. Bene. Repetite cum Cornelia, cum Iulio et cum Ursulo globulo. Rosa mea. Repetite. Rosa mea. Rosa mea est. Repetite. Rosa mea est. Pila mea. Repetite. Pila mea. Pila mea est. Repetite. Pila mea est. Hasta mea. Repetite. Hasta mea. Hasta mea est. Repetite. Hasta mea est. Nunc repetite mecum. Chitara mea. Repetite. Chitara mea. Chitara mea est. Repetite. Chitara mea est. Magister, habesne cantilenam novam? Habeo. Cantilenam novam habeo. Cornelia, Iuli, magister cantilenam novam habet, cantemus! Rosa mea, rosa mea, rosa mea est. Rosa mea, rosa mea, rosa mea est.
chitarra mea est. Chitarra mea, est. Hasta tua est. Hasta tua, est.